Sayğılı dostlar, hoş keldiñiz bizim kanalımızğa. Menim adım Nazlı. Menim adı ise Hatice. Bugün biz sizlernen qabaq burmasını yapacaqmız. Qabaq burması içün bizge kerek ceviz, şeker, sarı yağ, un, qabaq ve birazçıq tuz. Keliñiz başlayıq! Baştan qabaqnı erendeden keçirecemiz. Soñ ise hamurnı basacamız. Qabaqnı erendeden keçirdik, endi hamurnı basacaqmız. Bir küçük parçaçıq yağ qoydıq, tuzlu suv tökemiz ve qarıştıramız. Sayğılı dostlar, hamurımız endi azır. Şunı qapaqnen qapatacamız ve birazçıq bekleycekmiz. Sayğılı dostlar, hamurımız endi azır. Hamurı açacaqmız. Pek çoq qabaq kerek, bir madalmaq. Boş yer qalmasın, öyle? Ya. Endi Hatice şekerini sepsin. Endi üstünden cevizni sepemiz. Endi biz onı saracamız. Burmanıñ üstüni biz yımırtanen mazlacamız. Endi ise sıcaq furuna qoyacamız. İşte, sağlı dostlar, bizim burmamız azır. Aş tatlı olsun! Sağlıqnen.